Mukama waitu asiimwe muno. Katutandike n'okusoma ekigambo kya Ruhanga mu Kuruga esuura abiri orukarra rwakana, Otalyekorra ekisisani ekisarwirwe kyona, n'obu kyakuba ekisisani eky'ekintu kyona ekiri omu iguru haiguru, n'obu kyakuba ekiri hansi ha itaka, n'obu kyakuba ekiri omu maizi agali hansi y'itaka, otalibiinamira ebi. Otalibikorra, baitu nyowe, Yahwe, Ruhanga wawe ndi Ruhanga w'ihali. Ninjunaniza abaana ebibi bya baisenkurubo okuhikya obwijukuru obwakasatu n'obwakana obw'abantu abarukunnoba. Ningirra embabazi abantu enkumi n'enkumi abarukungonza niberinda ebiragiro byange. Mukama najunaniza ebibi ebya baisenkuru hali abaijukuru. Nahabweki obu oraaba noruga muka nambere abantu baakozere okuraguza rundi baarogere, ekiro kya hati tikija kwegarukamu habwokuba Ruhanga ekibi eki naakijunaniza hali abaijukuru nambere naiwe oli. Nahabweki leka twegarukemu kandi twehakane ebintu byona okuraguza, amarogo, ebitasemiire habwokuba Ruhanga waitu Ruhanga w'ihali. Kandi ekigambo kye nakirolerra kukihikiiriza, otagira ngu ekigambo kinu tikikuhikaho. Noobu oraaba wajunirwe, abantu obu bakuba nibakora eby'okubiihiza Ruhanga, ekiniga kye obu kikwija, nikiija hali ab'eka yoona. Noosobora kusanga okajunwa baitu haroho ebintu ebimu ebiremere kugenda kurungi omu bwomeezi bwawe habwokuba Ruhanga nakyajunaniza ekibi eki ekyakozere omu maka g'owanyu. Leka tusabe twegarukemu kandi tusabe Mukama atusumurre. Mukama nitukusiima habwokuba oli Ruhanga ow'embabazi. Baibuli negamba ngu oli Ruhanga w'ihali, baitu ogambire ngu nogirra embabazi enkumi n'enkumi abo abakutiina niborobera ebiragiro byawe. Mukama itwe nitukutiina, nikyo twakwikiririize Yesu Kristo nk'omujuni waitu, nikyo twakwikiririize twaruga mu kiirima twataaha mu kyererezi. Baitu Mukama nitumanya ngu omu maka agatukurugamu harumu ebintu ebyakozerwe, ebyatukoliirwe ebitakunyumiza ibara lyawe. Ntusaba otuganyire Mukama wange. Ntusaba oganyire Mukama wange abantu abakuroga omu maka gaitu. Ntusaba oganyire abo abakuramya ebisisani. Ntusaba oganyire abo abakuraguza. Ntusaba oganyire abo abaine amahembe. Ntusaba oganyire abo abakozere ebintu ebimu kwehayo hali Sitani mukiikaro ky'okwehayo hali iwe ai Mukama. Tuganyire ai Yesu. Tuganyire Mukama wange. Tuganyire otugirre embabazi. Nganyira nyowe Mukama wange omwomeezi. Nganyira ai Yesu habw'ebibi bya baisenkuru nyowe. Nganyira Mukama w'abakama habw'ebibi ebi bankoliire. Nganyira Mukama habw'okwesarra abacwezi. Nganyira Mukama habw'okwesarra esaga habw'okwesarra emizimu. Nganyira Mukama habw'okwesarra ba rubaale. Ai Yesu ekiro kya hati nsaba onganyire. Ninsaba onyogye n'esagama yaawe. Ninsaba onyiheyo Mukama wange omu omu musango ogu ogwaizire aha ka y'owaitu. Kandi onsumurre Mukama wange. Onyiheho buli kibi kyona. Onyiheho buli kintu kyona ekibi ekyaizire omu bwomeezi bwange habw'omusango ogwa ogw'abaisenkuru nyowe baalesere, ogw'abaisenyowe baalesere, ogw'abagenzi bange baalesere, ogw'abanyabuzaale bange boona ogu baalesere ha bwomeezi bwaitu. Mukama ekiro kya hati nimbyehakana ebintu ebi. Habw'esagama Yesu nimbyehakana. Nyowe ndi mwana wa Ruhanga. Yesu Kristo akanjuna. Esagama ya Yesu ekanyogya kandi nkasumururwa nacungurwa okuruga mu kibi eky'obutahikiriire kyona ekyalesere okuramya baruhanga abandi. Ekyalesere omu ka yaitu habw'okuramya abacwezi n'abarubaale, n'okubeesarra, n'okworaguza. Ai Yesu nganyira, kandi oncungule ekiro kya hati onyihireyo kimu, kandi onyiheho ha buli nyowe ekizibu kyona rundi ekibi kyona, omusango gwona ogwalesere omu bwomeezi bwange habw'ebibi ebi. Ninkusiima Mukama habwokuba noncungura. Ninkusiima Mukama habwokuba byona ebyasobere mu bwomeezi bwange habw'ebibi by'abantu abaizire abaizire mu maiso gange, ekiro kya hati Mukama nobisoborra, ekiro kya hati Mukama nobisumurra, ekiro kya hati esagama ya Yesu nebinyogyaho, omusango gwona nigunyogibwaho, ekibi kyona nikinyogebwaho habw'esagama ya Yesu. Ninkusiima Mukama w'abakama. Kandi Mukama omu maka gaitu nambere ali enkungane n'amarogo, Ekiro kyahati ninyehakana ebibi ebi omu ibara lya Yesu. Nincwacwana amarogo goona agali muka y'owaitu. Ninsazaamu buli marogo goona agagambirwe ha bwomeezi bwange. Ninsazaamu buli kuroga kwona oku bansindikiire. Nindagira amarogo ago kufa kandi gokebwe omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Nyowe nkogebwa esagama ya Yesu. Esagama ya Yesu ekansumurra kandi busaho marogo agasobora kukwata obwomeezi bwange. Njunirwe kandi nsumurwire habw'esagama ya Yesu. Ninkusiima Mukama habwokuba Isaleeri terogwa kandi nanyowe tingya kurogwa omu ibara lya Yesu. Webale habw'okunsumurra ekiro kya hati Mukama w'abakama. Webale habw'okumpa amaani gaawe ekiro kya hati mu ibara lya Yesu. Binu byona nsabire ninsiima habw'okusumururwa kwange kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.